God has a new birth for you. Dieu a une nouvelle naissance pour vous. But listen to his still small voice. Every one of you people who profess to be Christians, get yourself quiet before him. Mais écoutez sa petite voix tranquille. Vous tous qui faites profession d'être chrétien, tranquillisez-vous devant lui. Don't let the washing hinder. Don't let the work hinder. Don't let nothing hinder. Don't let nobody know what you're doing. Just go before him. Ne laissez pas la lessive vous faire obstacle. Ne laissez pas le travail vous faire obstacle. Ne laissez rien vous faire obstacle. Ne dites à personne ce que vous faites. Approchez-vous simplement de lui. Get up in the woods somewhere. Get out on the side of the road. Go into the secret closet and close the door. When the kids get at school, there, get down on your knees. You've heard all kinds of voices everywhere. But just get down and stay there until those voices are silenced. And you begin to lift up. Allez quelque part dans les bois. Rangez-vous au bord de la route. Entrez dans le secret de votre chambre et fermez la porte. Quand les enfants sont à l'école, là, agenouillez-vous. Vous avez entendu des voix de toutes sortes, partout, mais agenouillez-vous simplement et restez là jusqu'à ce que ces voix se soient tues et que vous commenciez à vous élever. It'll change. It'll make it different. Like it did this little Samuel. It'll do something to you if you'll just do it. Now, it'll make you what you should be. It'll make you the kind of Christian that you ought to be. Ça vous changera. Ça vous transformera. Comme ça a transformé le petit Samuel. Ça produira un effet sur vous, à condition que vous le fassiez. Alors ça fera de vous ce que vous devriez être. Ça fera de vous le genre de chrétien que vous devez être.